wo mtsana wa leo yinu, ngariyandisao shando shema shaho mbulwa wahe l'Hôtel des Îles, randzi ndahunu Moroni kule. L'hôtel ikao ipvahara zumba za ulala ha daraja ya climatisé. Hama de namna ramwambiani, inu l'hôtel ikao ibalia le dzina la l'Hôtel des Îles, randzi ndahunu kule harumwa omraya ulio karibu naye Gare du Nord. Ngaridjo hamba inu baraka na zidumu owana wa Komori na wabasauwe yentsi wao hawao. Wao hawao owana wa Komori. Kwatsulinda mno. Yadje yawadjuse. Owana wa Komori welewa ya ukaya ze hazi za l'hôtel na matembezi, zo ndo zidjo udjusa yentsi. Zinu zontsi pia, wazitria ndziani, wanazidjana wastaarabu, wana wa Komori, waelewa ya uka naridjidjuse. Naridjidjuse watsina harara, harumwa omva wa matembezi. Rimonesani ya uka e l'Hôtel des Îles irwawa zumba za ulala, ikao ngizo na daraja ya nao ya climatisé, ikao ye masterehe uyaparisao, udjoka udo yaparisa harumwa le daho la l'Hôtel des Îles. Randzi ndahunu kule omkabala wa Gare du Nord, zinu zitayarishiwa ni wanazidjana wastaarabu. Wastaarabu ikao waelewa ya ukaya omdjuso yentsi ngandzao wandru wadjidjuse wao hawao. Kapvatsi ndzia ya upvira, eka tsi ndo uka emashababi waelewe ya ukaya ze hazi za l'hôtel zo ndo zidjo ubariki yentsi yahatru. Ha utowa wo bure, wana wa Komori wasomo emisomo yahe zenau za hazi za l'hôtel, pvanu rizambao ngwandzao wazihentsi mfano. Mfano mwema wa udunga. Mfano mwema wa udunga. Ili ripare wana wa Komori wontsi pia waelewe ya ukaya ye mdjeni wahangu hapvondze yadje yadjuse ntsi yahatru, uwo ngudjo trende yangaliye ntsi yahahe randzi yaidjuse. Iyo nde mana eshababi mlelo yaparwao yafanye izo yeye yadjoshinda yafanye, yatekeleze, yatsilinde sirikali. Sirikali ngwadjo udja waumbise fikira zatiwa ndziani. Lakini emashababi ngeladhimu waonese ustaarabu wahao, waonese ze juhudi zahao, ili ridjuse ntsi. Na ridjidjuse, ritsilinde mndru hadja haridjusa. Iyo ndo ndzia yatsengwa apvaha ni mashababi uhusu omva waheze l'hôtel. Handza nihundre kalima dzima lahaho. Nihundre kalima dzima lahaho, hufikiridje, harumwa wakati hindri ni hata waka wasuli pvanu. Nashukuriao, Abwan Kebati, ali wanao kaya imwango yi, luma initiateur wa le Moroni, parce que waka iwa mwazi hazi. Wana wane formation iyo. Halafu hadja hatimizi formation iyo. Halafu hadja hacréer na restaurant. Halafu depuis 99, wa bwana na restaurant waye. Haduka dahu. Haduka hunu, voilà. Hunu Volovolo, hadja pvala udjuro pvala Philips. Halafu henda hata ha rénover ili ya basi au abo ya ono kaya i tourisme ngiyo na maana hunu apvaha. Ono kaka ili ya rénover ya Ye hôtel restaurant, ili dje. Ye jumba linu la hanyu, ho dahoni hau mwadjiri? Linu la hora lihula à partir ya heze activités rifanyao, parce que hadja ye restaurant iyo, sha à partir ya restaurant iyo, hadja ribua sitiri kaliparo Aglo des Îles. À partir ya Aglo des Îles, i permettre rihundru ze moyens izo ulio kaya. Hata mhulu ye nyumba inu. Ah, na rihule aruhu riwaha, rihundru kaya ba, ngarandzo rilance autre activité. Inu famille isa, iulo na msaada Farantsa hau? Ah, en fait, inu famille en tant que gars, c'est en collaboration entre famille ici, Atsingo. Tsingo udjitsanganya wani, wani. Ya tushina. Wakati nangu wa kutukia, angu wa. Bimana ngaridjo amba Batsa, Batsa aussi. Voilà, exactement. Batsa aussi. Voilà. Batsa aussi, Batsa Itsandaya, wadjau, wanu ndo wana wa Batsa Itsandaya ikao wa ze hazi zinu, randzi nda hunu Moroni. Ngariwambiao baraka na msaada muhuu wahe sirikali, ili ndzia hama nda zinu zidjuwe zibasauhe, haukaya kapvatsi ndzia ya upvira ikao tsi nda inu, nariangalie ele daho ina mna la kantsi. Baisha ye mvua ngendao, sha ngarionao ya ukaya linu nde l'Hôtel des Îles. Hôtel des Îles, ikao pvanu rizambao, nge buwao emi wangu randzi ndo usiku wa leo inu. Nge buwao emi wangu randzi ndo usiku wa leo inu. L'Hôtel des Îles. Wandru nge dingosi waisa wani suenda welewa. Wandiso hindra no elewa ya ukaya entsi isa ipvwa yenanga emashababi ngwadjidjusao. Nde partie yahe pizza. Yapvo randzi leo, wandru ngwadjo wandisa hundra emapizza. Hein? Pour l'instant, raka lancé. Ewa, randzi, kana hundra emapizza leo. Yapvo ngarienshio ya ukaya usiku wa leo inu, ngarambao inu nde inauguration rasmi yahe l'Hôtel des Îles. Aina ya shahula. Yapvo leo wandru ngwadjo wandisa hula. Leo gratuit. Ewa, leo gratuit, wandru walao bure. Marhaba, marhaba. L'Hôtel des Îles. Usiku wa leo inu, wahudumu namna ya uka wangu walikiwa harumwa le daho linu leo ngwalao wanwe bure. Ah, masha Allah. Masha Allah. Tsanga nge utsangiwa. Tsanga nge utsangiwa. Tsanga nge utsangiwa. Yapvo isa ringa djumla harumwa le daho la l'Hôtel des Îles. L'Hôtel des Îles. Habuwa ye miwango. Ngamdjo nambia, ngamwandiso hula randzi leo hau? Ewa. Ewa. Ngamwandisa hula randzi leo. Randzi le makati yanu ngamwandisa hula. E namna nasiparisa pvala ndo ka wanu wala bure. Ewa, bure. Ewa, leo gratuit. Epvo nge nyinyi mdungao ye video, ranyi mlo Ulaya, Farantsa, ni ranyi mlo yo pia. Ngaridjo ka pvwadzima si nanyi harumwa itakare hayi. Naam. Naam, naam. Masha Allah. Voilà, masha Allah. Ze ndrongo zikantsi. Ze ndrongo zikantsi. Ile mdzadze. Re mdzadze patron, re mdzadze madame patron. Wandru wana wontsi pia. Wandru wana wontsi pia. Masha Allah. Wine wana Mungu. Masha Allah. Masha Allah. Hama rina mnara mwambiani ngaridjihundra ora Nzinda hunu, l'hôtel des Îles. Mahala nikao rimwambiani ya ukaya usiku wa leo inu eshitiyo ngapvo. Eshitiyo ngapvo, l'hôtel des Îles. Hama rina mna ara munishiani ya ukaya usiku wa leo inu umbulwa kirasmi wahe l'hôtel des Îles. Randzi umbulwa wahe l'hôtel des Îles usiku wa leo inu ngari wao ili kebwa tsi masina hini. Hau munishiani yezidjiriyo randzi nda hunu Moroni kule. Harumwa umraya wa Gare du Nord. Harumwa umraya wa Gare du Nord ngari mwene sauna amba bitsina inamna ile paya la kantsi. Namna ile paya la kantsi. Randzi unda randzi nda harumwa ye cuisine. Inamna ya kantsi. Hau monesani ula urahafu. Ula urahafu wahisa wakamilishia. Hauka handani nge lazimu rile shahula shema. Shidjoka harumwa ndzia za inswafu. Wewe ngudjo kamba pvi hunu pvanu? Wewe? Ha? Ngawe mhara nguriwe kamera?